You see now it boils back to what we said earlier about before the word, there was an action and there was the chant was always there. We don't necessarily have to interact sometimes ngamazwi, and that's what you're doing, because ungasuka apha ngoku, like bakhona, we have legends abaye basuke apha bayoperforma kuma western countries and all that, and ababeva noba bathini, but they could feel it, they could hear. Umambusi Mhlongo, like taught the world nesizulu sakhe. It says a lot about communication, because Tina, we are those people that we always we don't, how can I say this, uyathetha, I don't hear you, I listen to you. So when you've reached the point of people, they're not listening to you, but they can literally hear you, they feel you. Yaba into endisebenzelayo after that first performance. I was like, no, these people don't need me to recite for them. Yeah. They need me to perform for it. Like I believe, and mhlawumbi xa bebona izangoma zawunthuka up, like the ukuphilisa umuntu, like when you have to, I think yes. Yeah, like I believe it's something you prepare for. Nokuperform poetry, ndikuthatha nje ngokuprepare uba like xa ndizawuhambisa wena emanzini, ndiyayizilela laa nto, ndiyaphahla, ndiyathandaza, yabo, leading to laa ndlela uba like okay, no, ndizayoperforma Saturday, yabo, like yonke laa veki andidibani nabantu abaninzi, like besides being intimate, even like okay, like intimacy, it's not only the penetration. Yeah, like even ukuhlala nokuncokola nabantu, imimoya become intimate, like imimoya sihle lapha, umkhulu wami nomkhulu wakho bayazana, yabo, so yeah, like ndingumuntu oyazikhwebule, yabo, eluntwini, yabo, ndizive ndizimamele, even naxa ndifika kwi-performance andihlali kakhulu nabantu, yabo, up until lidlule la xesha lam lo perform, benkhona ke ngoku, so meditate ngesilungu kakhulu. So like into oyilungisayo le, and then izoba ile ndlela oyinqonela ngayo, ngoba kaloku wena your purpose, it's not just going there and to be famous, but you want to heal souls. So yeah, ndandla ngokusho. There's this friend of mine who is, I get watch, and nam ngoku yandihlekisa loo nto. I was like, I've never heard you like do a love poem, like poets would do like a poetical poem. They would give you a variety, ezinye izinto. No, zikhona, but even them, they are ancestral. Even nazo kum zi ancestral, because I would reference izinto ezathi umuntu oligqirha zivathi uthini. So ibanjalo lento zami. So umoya wami became accustomed to lo muntu endihlala ndimcela okuba ndinguye, because like ndinalento ba like umna, before I leave the house I pray yoko, yabo, ndiyaphahla yoko, and always xa ndidibana nabantu, yabo, banalento ba like bra unomoya omhle ndo, it's like ndiyabulela oko, like ndiyabulela, because you can't fake energy, awukwazi uyifake le xa lapha kuyi like xa uhamba nomoya omnyama udika umuntu usephaa kude, nangu lona enjalo. So ndihlala ndisho ndithi ndiyayibulela into kanye umuntu enikhethe uba nguye, like izinto ezincinci, yabo, abanye abantu banozithatha kancinci, it's like mna like xa niphume ekhaya ndo interacta nabanye abantu, it's like ndiyazicelela, njengoba nayo lo mfana esichuza ukuba hamba ngalamandla owanikiweyo, uyabona, ngoba wena uyazazi ba wena usuka phi, yabo. So zizinto eziniphilisayo kanye eniphila ngazo, yabo, like I very much take seriously into yoba like see, as much as the physical bodies, there's like
always high powers. How many times look on it to Nikki chills? Nikki chills. But now there's this thing I've noticed ngawe ne. Ungumntu okholelwa kakhulu ekuthetha nomuntu and you uyamjonga umuntu. Abanye abantu ke baye bathi lanto leyo and it shows ba I'm listening to you. And then now wena njengoba ungulomuntu okholelwayo ba umuntu ufuneka xa uthetha naye makakubona ba awuphazamiswa zezinye izinto umamele yena. And then now being a performer leyo leyo iye ikuphazamise when you lock eyes. Isn't it? Yeah. And then there's this thing yoba sometimes uye uthi xa uthetha something that's so profound abantu abayivayo ube nalanto ethimos. You understand? And then because ndiyazazi uba ndingumuntu okudistracteka very easily, I wouldn't cope. How do you cope where you would say something, someone would say, yes. And then you have to proceed. And then, lo muntu onentloni, kodwa umuntu okholelwayo ba interacta ngamehlo. How do you know how to maneuver all of that? So, yeah, lando bendithethe xa ndiseqongeni. Okay. Ndiziva not in a like in a bad way or disrespectful way, but wonke umuntu vela bemncinci. Okay. Yeah, like ndiziva ngathi bonke abantu kuze babe right. Bafuneka bajonga kum. So xa performer okay, anyone xa performer in a whole room you're not gonna get everyone, of course, and unless wenza like something yokujuxuza, like you dance, like you can capture like the whole room, yes. Like but say kumoya esihamba ngawo, you're not gonna capture everyone. There's always gonna be 2 or 3 people. So amehlo not lawe nyama qha, amehlo ayamkhangela la muntu uyi1 yabo qhokani perform khona lo muntu uyi1 ndimkhangelayo qomba kuye lo muntu onimameleyo. I always focus I always focus on one person yabo. Sometimes nginokuchoose umuntu onganimamelanga qomba zawuphefumela lo onganimamelanga animamele yabo. So like I make, because nobu perform iminyaka engakanani wadibana namehlo amanintsi ekujongile, you'll always lose your lines. So there's always those eyes yabo, like he always try to find that one eye that's gonna make you comfortable and umjonge, but ungabavimbi nabanye, because like I'd always focus on that one person. But okay, like lena ndithetha uperformer into yayo, because xa perform a poem, I'm gonna have different voices and different cadences yabo, like even namehlam ke ngoku ne namehlam ikhona cadence enivumelayo ba manivele njonge wonke umuntu ke ngoku apha endlini yabo, ndiwavula amehlo ndiwabalekile, ingabi ngathi ndiyaboyika, afuneka ngibe ngathi ndiyaboyika yabo. So ufuneka ndibajongile bonke apha endlini yabo, and then phinde ndibuye ndimperformele la muntu lo ndimkhethileyo. Khona la muntu lo ndimkhethileyo nam encinga lo muntu lo bezele mna namhlanje lo bekufanele evele into ndiyithethayo. So like ukudila nenhloni zami kuba njalo stage, I always choose one person, and also ndimani ndibapha amehlo ami nabanye depending nge cadence nomoya wamazwi ami yabo. So yeah.